alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم، معدن الجود والكرم، منبع العلم والحكم. Mes frères et sœurs en islam, alhamdulillah, par faver Allah subhanahu wa ta'ala e par sadqa Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, se swar nou pe gagn lokazion aprann 40em verse, Soura Al-Baqara. 40em verse, Soura Al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala finn koumans adres avek Bani Israil. Si kapav, zot res enn tipe tapaz la deor. Ya Daroud Sharif. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وسلم، معدن الجود والكرم، منبع العلم والحكم. 40em verse, Allah tabaraka wa ta'ala finn koumans adres avek Bani Israil. E pran depi 40em verse ziska sayaqul, vedir ziska sa sipara la pou al fini. Preske, preske pou koz pli boukou lor Bani Israil mem. Pou koz pli boukou lor Bani Israil mem. Avan ki Allah tabaraka wa ta'ala adres avek Bani Israil, avan sa ti adres avek tou insan an zeneral. Si nou mazinn bien, ti koumanse par, يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Ti adres avek tou insan. Apre ki finn fini adres avek tou insan, aster pe adres avek Bani Israil. Apre Bani Israil pou adres avek Mousalman. Dan mem sipara, trwa plas Allah tabaraka wa ta'ala pou repet mem parol. Selman dan diferan fason. Mem parol, me dan diferan fason. E sak fason ki li pou adrese, sak fason ki li pou koze, nou pou aprann nouvo kiksoz. E sa se stil Koran sa. Mem parol la, Allah tabaraka wa taala dir li kapav plizier plas dan Koran, me fason la pou diferan. E sak plas ou pou aprann enn nouvo kiksoz. Kan pe adres avek Bani Israil, nou bizin kone Bani Israil kisannla. E kifer apel Bani Israil? Dapre bann muhaddis, mufassir e bann istorien. Bann istorien osi, bann muhaddis osi, bann mufassir osi, bann ki exper dan detay Koran, sa bann la osi, tou le trwa finn dir nou ki Bani Israil se bann zanfan Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam. Bani Israil se bann zanfan Yaqub alayhi salatu wassalam. Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam, li kisannla? Li ki li ti ete? Koran Karim wal Furqanil Hamid pe dir nou ki Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam ti finn ariv ziska so vie zour, ena finn dir lao 80 bann ane. E sa, souvan nou finn aprann a lokazion Bakra Eid. Ziska sa laz la, li pa ti ena okenn zanfan. Li pa ti ena okenn awlad. Koran Karim wal Furqanil Hamid, dan soura Saffat, apre soura Yasin, finn mansionn Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam so dwa osi. Ki Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, dan sa laz la, li finn dir, "Rabbi habli minas salihin." O Allah, donn mwa enn bon zanfan. Li ti aze, so madam osi ti aze. Pa ti ena okenn posibilite pou ena zanfan. Siantifikman, pa ti ena. So madam, sezi sa bien, so madam, Sayyidatina Sara radiyallahu ta'ala anha, limem li finn donn Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam konsey pou li fer lot nika. Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, kan finn kit Babilonn, finn vinn Zourdane, depi Zourdane finn al Lezip. Laba finn ariv enn lot evennman, nou pa pou al rant dan sa evennman la, dan so detay ki ti arive. Finalman, laba Sayyidatina Sara radiyallahu ta'ala anha, ki ti ansam avek Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam, so madam, finn trouv enn tifi ki ti apel Sayyidatina Hajira radiyallahu ta'ala anha. Ou swiv sa bien la. Finn trouv enn tifi ki ti apel Hajira radiyallahu ta'ala anha. Sayyidatina Sara radiyallahu ta'ala anha finn dir Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam, pe dir so misie la, pe donn konsey so misie, fer nika avek sa tifi la. Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam finn fer nika avek Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha. Finn fer nika. E sa, tou istorien, tou muhaddis ki ena, tou mufassir ki ena finn mansionn sa. Ki li finn fer nika avek Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha. Kan enn dimoun finn fer nika avek enn madam oubien avek enn tifi, linn vinn so madam oubien linn vinn so metres? Mo'nn koz enn tipe kri la. Inn vinn so madam ouswa inn vinn so metres? Eski nou fer enn diferans ant madam avek metres oubien non? Yer ti dimans, samdi. Allama Kamruzzaman Azmi ti dan Moris, samdi linn ale. Li ti fer enn reynion avek tou bann oulama dan Sir Abdul Razak Mohamed Hall. Mo pe rakont sa, sa ki'nn deroule laba, e kestion-repons ki finn ena. Mawlana Kamruzzaman Azmi, pa depi zordi nou konn li, liniversite ki nou, nou aprann, li osi inn aprann laba. Nou prinsipal ki abitie vinn Moris a lokazion Yawmun Nabi pou soutenir Razvi. Mawlana Abdul Hafiz, Maddazillahul Ali, so papa, Hafiz Millat, Mawlana Abdul Aziz, rahmatullah alayh. Li, avek Sayyidina Mawlana Abdul Alim Siddiqi, rahmatullah alayh, ti dan mem klas. Konpran bien ki mo pe dir zot la. Ti dan mem klas. Mawlana Abdul Alim Siddiqi, rahmatullah alayh, avek Hafiz Millat, ti dan mem klas. Vedir zot mem kalib. Bann dimoun ki'nn konn Mawlana Abdul Alim Siddiqi, rahmatullah alayh, kan dir pa pou ena enn deziem Mawlana Abdul Alim. Mazinn so kalib. Vedir lot la mem kalib. Mawlana Kamruzzaman Azmi finn aprann avek Hafiz Millat. An 1982, kan nou ti pe ankor aprann dan liniversite, dan Langleter, enn organizasion dan Manchester ti dir Mawlana Kamruzzaman vinn travay dan Manchester. Hafiz Millat, Mawlana Abdul Aziz, rahmatullah alayh, ti dir, pran enn balans, enn kote met lor e enn kote met Mawlana Kamruzzaman. Mo sagrin, enn dimoun koumsa inn vinn Moris, inn ale, nou pa'nn konn so valer. E bann ki'nn fer li vini, pa'nn les dimoun konn so valer. Ti dir enn kote dan balans met lor, enn kote met mwa la kouma Zam Azmi. La osi, mo pa pou aksepte pou fer mwa la kouma Zama kit Lenn al dan Langleter. Vedir, donn mwa otan lor osi, mo pa pou aksepte sa. Apre, kan Aziz Millat, Mawlana Abdul Hafiz, rahmatullah alayh, finn intiqal, Mawlana Kamrul Zaman finn al Manchester, inn al travay laba. Ziska zordi, li ankor laba, depi 35 bann ane li laba. Linn fer boukou travay, li enn parmi bann fondater World Islamic Mission. Pa zis dan Moris, atraver lemond. Moris, Lenn, Pakistan, Oland, Kanada, atraver lemond. Li ti ansam avek Mawlana Shah Ahmad Durrani Siddiqui, rahmatullah alayh. Sa se Mawlana Kamrul Zaman Azmi. Dan li pe fer so diskour parmi bann oulama, li pe explik enn tipe kouma zordi mousalman divize dan lemond. Lezot kouma pe ini e nou kouma nou divize. Alor, li al donn enn lexanp ki ena 55 leta islamik, dan 55 leta islamik, zis nou pe tap lestoma, nou pe dir 85% Sunnat Jamaat, bann leta islamik la, swa pe dirize par Wahabit, swa pe dirize par Shia. Sunni pena okenn ladan. Apar Malezi avek Latirki. Irak ti Sunni, inn fini. Depi Saddam inn ale, inn fini. Nouri Maliki se Shia. Tou inn fini. Pena enn. Dan li pe rakont sitiasion enn tipe Sunnat Jamaat, li al dir ki kalite formasion pe fer zordi dan bann liniversite. Li dir li zwenn enn profeser liniversite ki fer Islamic Studies. Kot li zwenn li? Zis kot pe fer Safa Marwa, pe fer sa'i. Inn zwenn li dan Safa Marwa. Letan pe gagn enn dialog avek li, pe koz avek li, linn al servi sa mo la ki Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha ti metres pou Hazrat Ibrahim alayhi salam. Li dir, mo'nn pran pasians avek li, mo'nn dir li, taler ou zwenn mwa kot Kaaba Sharif. Li dir, mo'nn fer li asize kot Kaaba Sharif, mo'nn koz ar li an bien, mo'nn donn li explikasion. Finalman, sa profeser la inn fer tawba kot Hajar Aswad. Ki mo'nn dir ou? Ki sa profeser liniversite la, ti pe fer Islamic Studies, zis lakoz sa mo metres la, linn fer tawba dan Haram Sharif kot Hajar Aswad. Linn fini dir sa dan so diskour. Kan inn fini, mo'nn poz li enn kestion, mo dir li, be ki ou panse dan Moris zordi, si ena enn dimoun ki pe pas li pou enn gran sheikh e li dibout dan enn masjid Sunnat Jamaat, li pe dir Hazrat Hajira ti metres Hazrat Ibrahim? Li dir sa dimoun la merit fer tawba e pli vit ki kapav, tir li dan sa masjid la. Mo dir, pourtan inn servi, tou bann oulama ki ti laba inn aprouv sa. So figir vinn rouz. So figir finn vinn rouz. Linn kit latab toutswit, linn al deor, linn telefonn Mawlana Anas dan Pakistan, linn met li okouran ki ala ki pe arive dan Moris. Mo'nn rod dir ou zis lakoz sa mo metres la. Laba inn fer tawba. Isi, ki nou pe fer krwar ki li ankor lor rezon. Li ankor lor rezon. Aster li pe montre din. Aster li pe ansegn din la. E li pe ankor insiste lor la. Be lakoz sa mo'nn fer resorti lor la, kan enn dimoun finn fer nika, ou kapav dir metres ouswa so madam. Get dan le kontex Moris enn tipe. Apre ou pa vinn dir ki dan kontex Moris nou servi lot kalite, laba lot kalite. Ou bizin konn realite enn sosiete kot ou pe koze. Dan le kontex Moris, dan realite Moris. Kan ou servi sa mo metres la, dimoun la ki linpresion li gagne? Ki rant dan so latet la? E malerezman, li koumsa. Nou pa pe pran kont sa bann kiksoz la, e nou pe kontign swiv sa bann dimoun la. Mo size ki ete, nou tafsir, ki Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam finn fer nika avek Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha. Par sa madam la, Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha, Allah Rabbul Alamin finn donn li enn garson, Sayyidina Ismail alayhi salatu wassalam. Sa enn. Apre, kan finn retourn Zourdane, apre evennman kourbani, tousala, Allah Rabbul Alamin finn dir, "To'nn sakrifie enn, mo pou donn twa boukou barakat." Par Hazrat Sara radiyallahu ta'ala anha, ki pa ti ankor ena zanfan, limem ti donn konsey al fer nika ek enn lot madam pou fer ena zanfan, aster li osi finn al gagn zanfan. Zanfan ki Hazrat Sara radiyallahu ta'ala anha finn gagne, sa zanfan la mem finn apel Hazrat Ishaq alayhi salam. Vedir, Hazrat Sara so garson Hazrat Ishaq, Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha so garson Hazrat Ismail alayhi salam. De demi frer. De demi frer. Hazrat Ishaq alayhi salatu wassalam, li osi nabi, so garson Sayyidina Yaqub alayhi salam. E Sayyidina Yaqub alayhi salatu wassalam, so garson Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam. Kat zenerasion nabi la. Hazrat Yusuf alayhi salam nabi, so papa Hazrat Yaqub alayhi salam nabi, so dada Hazrat Ishaq alayhi salam nabi, so pradada Hazrat Ibrahim alayhi salatu wassalam osi nabi. Kat nabi la, kat zenerasion nabi la. Vedir, mo montre ki Hazrat Hajira, Hazrat Sara radiyallahu ta'ala anha, so garson Hazrat Ishaq alayhi salam. Hazrat Ishaq alayhi salam, so garson Hazrat Yaqub alayhi salam. Hazrat Yaqub alayhi salatu wassalam, so garson Hazrat Yusuf alayhi salatu wassalam. Bon. Enn kiksoz apar ki pe vinn dan mo latet, plito mo fini fer resorti aster la la. Enn kiksoz apar. Ziska 80 bann ane, Hazrat Ibrahim alayhi salam pa ti ankor ena zanfan. So madam finn donn li konsey pou al fer nika avek Hazrat Hajira radiyallahu anha. Laba finn ena. Laba finn ena. Me mankman la kot ti ete? Mankman la kot ti ete? Petet Hazrat Sara radiyallahu ta'ala anha finn panse mankman la vinn dan so kote. Petet li finn panse mankman la vinn dan so kote. Konpran sa bien. Lakoz sa, li'nn dir li al fer nika avek Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha. Be kan fer nika laba, laba vreman finn ena zanfan, Hazrat Ismail alayhi salam. Sa finn aprouv sa mankman la. Inn aprouve, pa'nn aprouve? Be apre sa, la osi finn ena zanfan. Be kot mankman la? E sa osi dan vie zour. Mankman la kote alor? Pa kapav dir ti ena mankman la kote Hazrat Ibrahim alayhi salam. Parski avek Hazrat Hajira radiyallahu anha, kan fer nika, ena zanfan. Vedir mankman la pa vinn kote misie la. Hazrat Hajira radiyallahu ta'ala anha, li pa finn ena mankman parski li finn ena zanfan. Pena okenn mankman laba. Nou kapav dir, be mankman la ti dan Hazrat Sara radiyallahu ta'ala anha. Be apre li osi finn ena zanfan, mankman la kote alor? Se sa ki Allah tabaraka wa ta'ala pe donn nou konfians dan Koran, dan soura Zumar. Mwa, si mo anvi, seki mo anvi, mo donn garson, seki mo anvi, mo donn tifi, e si mwa mo pa ole, mo pa donn ditou. E kan mo anvi done, mo pa get laz osi pou mo done. E dan tou sala ki pe arive, mankman la pa ti ena dan personn. Ni Hazrat Hajra radiyallahu ta'ala anha, ni Hazrat Ibrahim alayhi salam, ni Hazrat Sara radiyallahu ta'ala anha. Tou sala, se Allah Rabbul Alamin ti pe fer enn tes. Ki kantite sabar zot ena, ki kantite pasians zot ena, ki kantite konfians zot ena dan Allah Rabbul Alamin. E kan Allah finn koumans done, samem dir ki جب اللہ دیتا ہے تو چھپر پھاڑ کے دیتا ہے. Kan li koumans done, li donn labondans. Kan li finn koumans done, li fer sabar, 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 li res dimann dwa, res dimann dwa, res dimann dwa. Me Allah Rabbul Alamin, inn ariv enn moman done, li koumans done. Lakoz sa, dir zame, zame pa perdi lespwar avek Allah Rabbul Alamin. Ninport ki dwa ou pe dimande, ninport ki ou pe dimande, zame pa dezespere avek Allah Tabaraka wa Ta'ala. Bann Soufia Ikram finn dir nou, dan dwa ena trwa profi. Swa seki ou pe demande la, Allah Rabbul Alamin donn ou li toutswit. Li donn ou li toutswit. Swa ki li pa donn ou. Parski ou kapav pe trouv li bon pou ou, me Allah kone si li donn ou sa, li pou rann ou ditou. Alor li pa donn ou ditou. Me, kan li pa'nn donn ou, sa pa ve dir ou'nn perdi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, par barakat sa dwa la, bann ti gouna ki ou pe fer, Allah efas ou bann gouna. Li pa pe donn ou seki ou pe dimande la. Me sa dwa ki ou pe dimande la, li pa pe donn ou li, parski li kone sa pou donn ou ditou. Si li donn ou sa, li pou rann ou ditou. Fer kouma enn dimoun pe dimann boukou larzan, pe dimann boukou larzan, pe dimann boukou larzan. Allah pa pe donn li, pa pe. Allah kone si mo donn li larzan, zordi to ena din, demin kouma to pou gagn larzan, to pou perdi to din, to. Allah pa donn li. Ena dimoun pena zanfan, pena zanfan, li redimande, dimande. Allah pa pe donn li, Allah kone, zour si mo donn li sa zanfan la demin, li pou egare, li kapav fer so papa osi egare. Koran dir nou sa, pa lakoz Hazrat Khizr alayhi salam ti touy sa garson la. Li dir sa, si li grandi, li pou fer so papa osi egare sa. Li pou fer so papa osi vinn kafir sa. Be Allah pa donn ou. Dan ou lavantaz, li pa donn ou. Parski li kone sa kapav donn ou ditou. Me sa pa ve dir ki ou pe perdi. Li dir, kan mo pa pe done, lezot bann ti gouna ki ou pe fer, li kontign efas sa gouna la. Trwaziem, bann Soufia Ikram finn dir nou, si enn linn done, li bon mem, si li pa'nn done, gouna finn efase. Si gouna pa finn efase, Allah Rabbul Alamin dir, mo gard tou sa dwa la, zour Kiyamat mo rekonpans ou li. Ve dir dan dwa pena perdi. Dan dwa pena perdi. Donk Allah Tabaraka wa Ta'ala pe dir, يا بني إسرائيل. O zanfan Israil. Laplipar bann tradikter finn tradir sa, o zanfan Yakoub. Li vre, Bani Israil se bann zanfan Yakoub alayhi salatu wassalam. Li vre sa. Me Yakoub alayhi salatu wassalam, kifer finn gagn sa nom Yakoub la? La ena enn gran diferans ant seki nou, nou dir dapre Koran, Hadis, a la limier tafsir, avek seki Labib dir. Labib, seki dir la, sa se ti komik sa. Labib, seki dir la, sa vreman pou tou sa ti komik. Me par kont, seki Hadis dir, seki bann mufassir finn dir, pena pli gran lozik ki sa. Pena pli gran lozik ki sa. Me seki Labib dir, sa se ti komik sa. Dan ti komik osi, ou pa pou trouve sa. Dan Tom e Jerry osi, ou pa pou trouve sa. Dan ti komik osi, ou pa pou trouve. Alor, nou get premie dabor, Labib ki dir. Labib dir, verse Labib sa, hein, al verifie li. dan sapit nesans. Finn dir ki Hazrat Ishaq alayhi salatu wassalam ti ena enn garson, pa nom garson la so nom. Verse la, li koumans depi la, li dan Labib. Li ti ena enn garson. Sa garson la ti extra for, ti extra solid. Enn zour, li'nn trouv Allah anfas de li. Li'nn trouv Allah anfas de li. Allah tabaraka wa taala finn demann li, "To kone mwa kisannla?" Li dir, "Wi, mo pe kone twa la." Li trouv li anfas de li la. Bon. "To kone mwa kisannla, mwa la? To konn mo kapasite?" "Wi." "Abe twa to for, twa to solid, to kapav lager ar mwa?" "To kapav lager ar mwa?" Sa garson la finn dir, "Wi, mo kapav lager." Sa garson la finn dir, "Wi, mo kapav lager." Labib pe dir sa, mo dir ou ti komik sa. Labib dir, Allah avek sa garson la, inn lager wrestling. Finn lager, e finn mansione wrestling. Al lir verse la, ou gete, an angle, an franse. Pa selman Dokter Zakir Naik ki konn Labib. Nou osi nou lir Labib. Nou osi nou lir Veda. Parski kan ou fer mola, ou bizin lir tousala pou kapav fer konparezon. Li form parti dan kour sa. Al lir verse la. Allah avek sa garson la finn lager wrestling. E dan sa wrestling la, Allah finn fer defet. Inn perdi lager. Allah inn dir li, "Premie dimoun, to'nn donn Allah defet. Mo'nn perdi avek twa. Lakoz sa, mo pe donn twa lenom Israel." Alor, bann savan ki exper dan Labib, zot dir Israel vedir lapersonn ki ti donn Allah defet. Lapersonn ki finn donn Allah defet, li apel Israel. Lakoz sa, bann Israel pran zot for, zot for zot. Zot inn kapav donn Allah defet, pa pou donn ou defet. Lakoz sa, zot pran zot pou for. Israel, se selwi ki donn Allah defet. Be so zanfan, kouma pou apele? Bani Israel, zanfan Israel, sa ki ti donn Allah defet. Sa se version Labib sa. Par kont, nou hadis ki dir nou, lemo Israel, lemo Israel, se enn mo Souriani, sorti dan Sourian sa. Parey kouma lontan langaz ebre, ena Hindi, Urdu, Farsi, boukou langaz ena, milion langaz ena. Souriani osi ti enn langaz ki bann dan Irak ti pe koze, dan Zourdani ti pe koze, dan Palestinn ti pe koze. Ziska ler langaz la existe, parey kouma ebre existe. Langaz la ankor existe. Israel, se enn mo Souriani, sorti dan Sourian. Se enn mo Souriani sa. Kan finn tradir li an arab, li finn vinn Yakoub. Israel, kan finn tradir li an arab, li finn vinn Yakoub. E Yakoub vedir Abdullah, Allah so banda. Vedir Israel, ki sa vedir? Allah so banda. E Allah so banda, an Souriani, vedir Yakoub. Le vre signifikasion Israel, se Allah so banda. Be Sayyidina Yakoub alayhi salatu wassalam ti Allah so banda oubien non? Ena lozik ladan, pena lozik? Kisannla ki pa Allah so banda? Tou Allah so banda mem. Be Hazrat Yaqub alayhi salatu wassalam, li osi li ti Allah so banda. Lakoz sa finn apel li Israel. Israel vedir Allah so banda. Israel pa vedir selwi ki donn Allah defet, ti lager wrestling avek Allah. Israel vedir Allah so banda. Aster kan pe dir, "Ya Bani Israil", o zanfan Israel, vedir la pe dir o zanfan Yaqub alayhi salam. Parski premie dimoun ki ti gagn sa tit la, Allah so banda, se Sayyidina Yaqub alayhi salam. Alor, "Ya Bani Israil" vedir o zanfan Yaqub alayhi salam. E zanfan Yaqub alayhi salatu wassalam, se Israel. Tousala se dan desandan Hazrat Ishaq alayhi salatu wassalam. Finn dir, "Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." Raple bann faver ki mo finn fer lor zot. Pe dir bann Israel. Pe dir Hazrat Ishaq alayhi salam so bann zanfan, Hazrat Ibrahim alayhi salam so bann zanfan la. Bann dan desandan Hazrat Ishaq, sa bann la Israel. E dan desandan Hazrat Ismail alayhi salatu wassalam, se Banu Ismail. Konpran sa de brans la la. Hazrat Ismail alayhi salatu wassalam, so desandan, se Banu Ismail, bann Arab. Hazrat Ishaq alayhi salatu wassalam, so desandan, se Bani Israil, bann Israel. Vedir Israel avek Arab, de demi frer. Lakoz sa ou pe tann dir zordi langaz lor Radio Plus, Radio One. Bann kreol pe dir, de demi frer pe rant, pe lager, ou kifer ou pe rant ladan? De demi frer pe lager, ou kifer ou pe rant ladan? Bann-la pe dir kot pou ena demi frer, normal pou ena lager. Lager de demi frer sa. Finn koumans ena sa langaz la lor radio aster. Ena dimoun koumans koz sa. Ki de demi frer. Me selman pli divan nou pou gete, se pa vreman de demi frer la res kouma de demi frer, ouswa vinn lennmi, lennmi mem. E kifer vinn lennmi? Lakoz demi frer, lakoz dibien, lakoz rises, vinn lennmi, ouswa lakoz lezot kiksoz. Sa pli divan dan mem verse nou pou aprann. Allah tabaraka wa ta'ala pe dir, "Uzkuru ni'mati allati an'amtu alaykum." Raple ni'mat ki mo ti donn zot, faver ki mo'nn fer lor zot. "Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum." Akonplir promes ki zot inn fer avek mwa. "Wa awfu bi ahdi ufi bi ahdikum." Promes ki zot inn fer avek mwa, akonplir li, e mwa, promes ki mo'nn fer anver zot, mo pou akonplir li. Vedir, zot akonplir zot promes, mwa, mo pou akonplir mo promes. Ki promes sa? Promes la, ki zot inn fer promes, zot inn amenn iman lor Sayyidina Yaqub alayhi salam. Zot inn amenn iman lor Sayyidina Ishaq alayhi salam. Zot inn amenn iman lor Hazrat Ibrahim alayhi salam. Zot pou swiv din Hazrat Ibrahim alayhi salatu wasalam. Sa promes zot inn fer. Swiv sa din la, si zot pou swiv sa din la, mwa osi mo akonplir mo promes, mo kontign avoy mo ni'mat, mo faver lor zot. Tenir zot promes zot. Si zot kontign tenir zot promes, mwa osi mo kontign tenir mo promes. Vedir, mwa, mo'nn donn zot faver, mo'nn kre zot dan sa khandan la, mo'nn donn zot nabi, kat zenerasion nabi, mo finn donn zot iman, mo finn donn zot liv, mo finn donn zot Tawret, mo finn donn zot Injil. Be omwin tenir sa promes la, akonplir li. An retour, ki pou arive? Sa ni'mat ki mo finn donn zot la, mo pou donn zot boukou plis ki sa. Wa iyyaya farhabun, e per selman mwa, vedir gard selman mo lafreyer. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum. Se sa problem la, kot de demi-frer vinn lennmi la. Sa. De demi-frer vinn lennmi la. Lennmite la koumans la, pa lakoz dibien, pa lakoz rises, pa lakoz teritwar, non. Allah Rabbul Alamin pe dir avek Bani Israil, "Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum." Ziska ler Hazrat Ibrahim, to inn amenn iman lor li, parski li ti nabi. Hazrat Ishaq, to inn amenn iman lor li, parski li ti nabi. Hazrat Yaqub, to finn amenn iman lor li, li ti nabi. Hazrat Yaqub, li ti nabi, to inn amenn iman lor li. Hazrat Yusuf, alayhi salatu wassalam, li ti nabi, to inn amenn iman lor li, to finn swiv. Be aster, dan Banu Ismail, dan desandan Hazrat Ismail alayhi salatu wassalam, mo'nn avoy enn nabi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot osi amenn iman lor li. Si ziska ler to inn kapav amenn iman isi, be zot lor enn la, zot pa pe kapav amenn iman? Lakoz sa pe dir, "Wa aminu", amenn iman. "Bima anzaltu", seki mo finn desann. Ki mo finn desann? Koran. E Koran la ki ete? "Musaddiqan lima ma'akum." Li zistifie seki zot, zot pe dir. Pa nouvo sa. Seki ena dan Tawret, Zabour, Injil, sa Koran la pe zistifie sa. Be zot pa pe kapav amenn iman lor la? E Allah Rabbul Alamin dir, "Wala takunu awwala kafirin bih." "Wala takunu awwala kafirin bih." Pa vinn parmi bann premie kafir. Vedir, si zot pe demanti sa, zot pa pe amenn iman lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zot pa pe amenn iman lor sa Koran la, zot pa pe aksepte ladan, zot, zot pou premie koupab. Zot pou premie akize zot. Parski zot ki kone ki apel nobouwat, zot ki kone ki apel risalat, zot ki kone ki apel laprofesi, zot ki dan desandan bann nabi. Be zot mem pa pe konn valer nobouwat aster? Zot mem pa pe kapav detekte ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li enn nabi oubien non? Zot pe gagn difikilte pou dekouver sa? Zot pa oule amenn iman lor li, be zot pou premie koupab zot. Koran pe dir, "Wala takunu awwala kafirin bih", pa vinn parmi bann premie koupab. Si zot pou refiz amenn iman, ena boukou pou refize. Me premie la kisannla, se zot. Tandi ki zot, zot ti bizin konn premie. Nou pran lexanp. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, nou, nou finn amenn iman lor li, non? Nou amenn iman lor li. Kisannla bizin konn so valer plis? Kisannla bizin ena izzat plis pou li? Kisannla bizin ena respe plis pou li? Kisannla bizin ena adab plis pou li? Kisannla bizin ena tazim plis pou li? Kisannla bizin fer so zikr pli boukou? Kisannla bizin fer so eloz pli boukou? Kisannla bizin fer so tarif pli boukou? Se nou, mousalman. Me si noumem nou pa fer, nou pe atann lezot vinn fer? Me premie koupab kisannla? Premie akize kisannla? Zot mousalman, zot inn gagn nabi koumsa, ki Allah tabaraka wa taala finn kre zot dan so oummat, zot finn amenn iman, zot dir zot mousalman. Selman zot pa le fer so zikr, zot pa le swiv li, zot pa le fer so itaat, zot pa le fer so ittiba, zot pa le fer so tazim, zot pa le fer so adab. Be si zot mem pa pou fer, zot pe atann ki lezot pou vinn fer, be zot pou premie koupab. Zot, zot pou premie koupab. Mo rakont enn joke. Li pa enn joke, enn verite sa, hein. Selman mo pe rakonte de fason joke. Enn Maulana Pakistani. Enn Maulana Pakistani finn zwenn enn Eropeen. Ankor ki kalite Eropeen? Alman. Gran filozof dan Lalmagn, gran, gran filozof, boukou inn konverti. E bann Alman, kan zot konverti, pli boukou zot lir, lir Maulana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh. Dan sel pei vann pli, sa liv la pli boukou. Zot kontan swiv sa. E kapav enn tipe zot inflianse parski Lalmagn avek Latirki, li pre, e toultan zot ti alie. Lalmagn avek Latirki toultan ti alie, e Mawlana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh ti dan Latirki, ziska ler so rawza dan Latirki. E ziska ler ant Latirki avek Lalmagn, li frontier ouver sa. Ninport ki ler enn Tirk anvi vinn res dan Lalmagn, li vinn reste, enn Alman anvi al res dan Latirki, li al reste. Pena viza, pena paspor, pena nanye sa. Petet ena lezot bann formalite, me pena paspor, pena viza sa. E ou'nn trouve dan Koup di Mond, bon, Latirki avek Lalmagn kan ti zwe, dan Lalmagn mem. Lalmagn, Latirki pe zwe. Dan Lalmagn mem, ena de kalite group. Bann Tirk pe pip pou Latirki, Lalmagn pe pip pou Lalmagn. Me pena okenn konfrontasion, pena okenn lager. De alie sa. Me petet la par sa, bann Alman enn tipe inflianse par Mawlana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh. E Mawlana Jalaluddin Rumi rahmatullah alayh, so rawza dan Latirki. Me enn Alman inn al zwenn avek enn Mawlana Pakistani. Mawlana Pakistani, kot li ete, li touzour betel dan labous. So tchous ziska so mole. So kourta anba, bone traver, labarb pe anvole de kote, koko raze, kot ete manz betel. Sa ankor la kan manz betel, pa gete si pena dimoun, pena dimoun, kan dan Langleter zot dir bann Paki, vreman zot Paki. Dan Langleter, kan bann la dir bann Pakistane, bann Paki, bann dirty. Me vreman zot dirty. Pa gete divan deryer, pa pe akiz tou, pa pe zeneralize mwa. Me 70% li koumsa. E 70% Pakistane, iletre. Pena lekol, pena madrasa, pena nanye. Li koumsa. Li enn verite sa. Li enn realite sa. Lakoz ena dimoun anmerde kan trouv bann Mawlana Pakistane pe vinn al dres ou pei avan tou. Alman avek Pakistane inn zwenn. Letan li pe get sa Alman la, lapropte, lizienn, kontan lapropte, kontan lizienn, kontan abiye, bien sik. Li get Alman la, li dir koumsa, enn sel mankman ena dan twa. Si to resi akonplir li, to gagn Jannat. Li dir li, ki zafer? Li dir, nek lir kalma. Parski tou seki Islam inn dir, mo pe trouve ena dan twa. Islam inn dir lapropte ena dan twa. Islam inn koz lizienn ena dan twa. Disiplinn ena dan twa. Respekte ler ena dan twa. Tou seki Islam inn dir ena tou dan twa. Zis sa enn la pena. To pa'nn lir kalma, to pa'nn lir kalma. Be lir kalma la, to vinn mousalman. Alman la dimann li, be si mo lir kalma, ki pou arive? Li dir to pou gagn Jannat. Li dir to pou gagn Jannat, li dir be dan Jannat ki ena? Li dir be dan Jannat ena sa, ena sa, ena sa. Li dir be si mo pa lir kalma? Li dir to pou al dan Jahannam. E dan Jahannam ki ena? Li dir be ena sa, ena sa, ena sa. Inn dir li tou seki ena dan Jahannam. Alman la get li bien. Enn vre dialog, mo pe dir ou, ena sa dan liv. Me selman, mwa, mo pe met li dan fason enn joke, me li pa enn joke sa. Alman la get li bien, li dir li, to kone, manier mo pe get twa. To pe manz betel, to pe kras-krase partou. Twa, si to pou al dan Jannat, par to kras-krase, par to malpropte, to pou fer Jannat la osi vinn Jahannam, twa. To pou fer to Jannat la osi vinn Jahannam, twa. E mwa, si mo al dan Jahannam, par mo lapropte, par mo lizienn, mo pou fer Jahannam la osi vinn Jannat, mwa. Ki to le mo fer? Mo lir kalma la, swa mo pa lir kalma la? Se kouma la pa kone ki pou reponn. Li dir li, non, sa ki to pe dir la, li vre. Li dir, sa kantite malprop ki mo pe toultan pe fer la, depi to pe koz avek mwa, nek kras-krase, kras-krase. Allah fer tahafouz pou nou din, Allah fer tahafouz pou lakominote mousalmann. Allah fer tahafouz pou lakominote mousalmann. Nek imazine dan lasosiete morisien oubien dan lezot sosiete, enn dimoun nek krase divan ou, kouma nou pran li? Kouma nou pran li? Selman zordi li malere. Dimoun asiz lor mimbar pe fer kozri. Lor mimbar pe fer kozri, pe kras touzour. Ena so bann tiamtia laba, li donn li so, li krase. Apre, li pou al bwar tou la. Sa kantite la, tou. Ziska lor mimbar, ou pe pran nom Allah ek so Rasoul, pe lir Koran, Hadis, ou pe kras touzour, ou pe manz betel touzour. Tousala nou pe aksepte mem. Tousala nou pe aksepte mem la. Tousala pe arive. Li tris sa. Imazine enn gayr kom pe get sa. E pa dir zot pa pe get sa. Zordi, laplipar program ki ou pe fer pe pas lor televizion. E pa dir gayr kom pa get sa bann program la. Pa dir bann gayr kom pa get sa program la. Boukou gayr kom gete. Mo pe pas lor airport, enn dimoun pe get mwa, koumsa li pe get mwa bien. Ankor enn sef airport, li pe kontrol tou avek so portab li. Li vinn avek mwa direk. Li dir mwa, ou pa abitie fer kozri lor televizion? Mo dir li, wi. Li dir, mo bien kontan ekout ou program. Mo retourne osi, mem zafer. To pe gete bien, li ena indou li. Mo pas kot imigrasion, sa dimoun ki met estanp lor paspor la osi, li osi pe get mwa bien. Li dir, pa ou mem ki abitie fer kozri lor televizion? Li dir, kote ou al tir sa bann kozri la, ou? Ki fose ou al fouye ou? Sa, tousala, mo pa pe dir sa ek enn baray, mo pe rod dir ou ki gayr kom kontan get sa bann program la. E ou bizin kone dan sa moman la ki mesaz ou pe pase. Kan kamera divan ou, televizion divan ou, ena lot kalite mesaz. Dan masjid, nou pe kapav koz Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat, Wahabi Jamaat. Ou vinn lor televizion, ou al koz Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat. Ki sa indou la pou konpran? Si sa la, la, li pe ekout sa li. La, okontrer, ou bizin montre li Islam ki ete, bote Islam ki ete, Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, so lansegnman ki ete. Ou pa al koz Sunnat Jamaat, Tabligh Jamaat. Ou pa al kriye, kwa, ou pe lage avek mikro la. La ou lor enn platform nasional la, ou enn lot kalite, ou dan enn lot lodians la. Antie Moris pe get ou la. E aster pa antie Moris, lemond pe get ou la. Me bannla gete, sa ki mo pe rod dir ou. Bannla gete. Aster si pe trouv enn moman la pe koz touzour, li pe kras touzour. Bannla dir, ena la, mato, lakominote mousalmann la. Abe get Alman la ki'nn dir, twa, pa to kras, krase, to fer Jannat osi vinn Jahannam, twa. E mwa, si mo al dan Jahannam, mo fer Jahannam la osi vinn Jannat. Parski mo pou netwaye li, mo met li prop laba. Me li enn dialog, li enn joke, wi. Pa pe dir ena enn realite ladan. Mo pa pe dir vreman lot Jannat pou fini vinn Jahannam, Jahannam vinn Jannat, non. Me seki li pe dir la, li fer ou reflesi boukou. Sa ki mo pe dir ou. Allah tabaraka wa ta'ala pe dir, "Wala takunu awwala kafirin bi", zot pa vinn premie parmi bann koupab. Vedir nou, nou bizin premie lexanp. Kan nou dir nou swiv Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, nou ena mohabat pou Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, nou, nou bizin premie, nou, nou bizin donn meyer lexanp. Nou, kan dimoun pe get nou, dimoun bizin kone ki sa se enn mousalman. Sa se enn oummat Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Se oummat Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam, kan li marse, li mars koumsa, kan li koze, li koz koumsa, kan li asize, li asiz koumsa, kan li manze, li manz koumsa. Dan tou kiksoz, li ena enn tarika, li ena enn fason li. Se nou, nou bizin donn meyer lexanp. Me si nou pa donn sa lexanp la, nou pe atann, kouma dir, lezot ki pou vinn fer li. Be nou pe viv dan rev. Noumem, nou pena respe pou Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Noumem, nou pena adab pou li, nou pe atann lezot vinn adab, be nou vinn premie koupab, nou. Parski noumem, nou pa pe donn bon lexanp. Alor, Allah Rabbul Alamin pe dir Bani Israil, "Wala takunu awwala kafirin bi", pa vinn premie koupab, parski bann ki pou vinn apre, se zot ki donn sa move lexanp la. Zot vinn premie koupab, zot. "Wala takunu awwala kafirin bi." Verse pli inportan pe vini la. Lager la ki finn vini ant Bani Israil avek Bani Ismail, ki fer Bani Israil pa pe aksepte Nabi Karim, sallallahu alayhi wa sallam. Ki fer pa pe aksepte. Li pe pa le amenn iman la. Allah tabaraka wa ta'ala, li kone Bani Israil ki pe fer. Allah Rabbul Alamin pe dir zot, "Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila." Pa vann mo verse pou bon marse. Mo verse pa otan bon marse li. ولا تشتروا بآياتي, pa vann mo verse, إلا قليلا, pou enn ti pri. Pou enn ti pri, to pe vann mo verse. Pou enn ti pri. Samem mo verse vo? Samem mo ayat Koran vo? Verse ki ena dan Labib la, samem li vo sa, pou enn ti pri to pe vann li? Ki ou pe konpran par sa la? Vedir, nou kapav pran li dan plizier fason zordi dan nou sosiete, pou nou konpran li. Enn dimoun nek tant ou pou enn sinp zafer. Li tant ou, ou'nn fini vann ou din. Vedir, kan ou'nn vann din, ou'nn vann verse Koran. Kot verse Koran la ete? Pou enn sinp rezon, enn dimoun inn tant ou, ou'nn aksepte kit ou din. Me lepok zordi, seki li pli aplike sa verse la, e seki bann Izrael ti pe fer, bann savan, pou zot pa'nn aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, seki zot ti pe fer, seki zot ti pe fer, bann Izrael, pou zot pa'nn aksepte Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa zordi nou pe trouv dan nou sosiete. Ki ete sa? Vann verse Koran la. Par verse Koran, zot ti pe fer rises. Par verse Koran, al lir listwar, ou gete, listwar sinagog, al lir listwar legliz. Al lir listwar legliz, ou trouve. Ti pe vann verse Labib. Kan mo pe dir ou verse, pa pe pran verse Koran la, pe vande, non. Pa dan sa fason la mo pe dir vande, mwa. Pou konpran li dan nou langaz zordi. Pe vann verse Koran kouma? To ena enn problem, vinn get mwa. Mo donn twa enn taviz 5000 roupi. Inn vande, pa'nn vande? Eski Allah so ayat Koran, li vo 5000 roupi? To ena enn problem, vinn get mwa. Sa, enn gran problem sa. Pa fasil pou to sap depi ladan la. Bann la inn atas twa bien mem. Ki bizin fer? Ah, boukou lapenn bizin fer sa. Sa, li pou kout twa inpe larzan, sa, inpe dibien, li pou kout twa inpe sa. Komie pou kout twa? Sa, mo krwar to pou bizin fer inpe sadka. Komie sadka? Kapav 10, 12 bouk. Me kot pou al fer sa? Non, pa kapav fer isi sa. Bizin al fer dan Ajmer sa. Pa kone bouk la exist mem laba, pa exist laba. Enn taviz 10 bouk. Enn taviz 5000 roupi. Enn taviz 10 000 roupi. Enn taviz 500 000 roupi. E dimoun la pa'nn trouv solision. Lakoz taviz, dimoun inn perdi so lakaz, inn perdi so lakour. Kouma apel sa? Inn vande verse Koran, pa'nn vande? Samem bann Izrael ti pe fer. Apel sa bann rahib, bann sef relizie. Tel dimoun ena problem, tel dimoun ena problem. Gard lemond la jahil. Gard lemond jahil. Pa les zot aprann. Pa les zot gagn ledikasion. Atansion, zot lespri pou al ouver. Kan lespri pou al ouver, nou laboutik pou tegn. Laboutik pou ferme, magazin pou al ferme. Nou bat mous, gard zot jahil. Ki bizin fer? Ou ena enn problem? Ki problem ena? Tel problem, ki bizin fer? Bizin al met tchadar laba, dan Ajmer. Bizin al met tchadar tel plas. Tchadar komie? Sa li pou kout ou 5000 roupi sa. Al dan Ajmer laba, dan 200 roupi osi ou gagn tchadar. 200 roupi lamone Lenn, li fer 100 roupi lamone Moris sa. Be, mwa, kan mwa al Ajmer, mwa va met li. Non, twa, to pa pou kapav mete. Mwa ki bizin al met sa la. Tousala ki pe fer, Pa pe servi Koran la, pa pe servi verse Koran la. Enn dimoun dan enn problem, nek pans enn kou, enn dimoun dan enn problem la la, li vini, li dir mwa, mwa la, mo bizin taviz, mo pran enn plim, mo pran enn papie, mo ekrir enn dwa. Taviz, se enn dwa sa. Nek nou donn li nom taviz. Taviz, se enn dwa sa. Mo ekrir enn verse Koran, se pa enn dwa ki Nabi Karim zame finn ansegne. Mo met sa lor enn papie, mo donn li, mo dir li, gard sa avek twa, sa dwa la. Li pou rann twa servis. Ki sa ena kout mwa la? Pou mo pe reklam li 5000 roupi, 10 000 roupi, 15 000 roupi. Ki sa ena kout mwa? Me Allah tabaraka wa taala ti pe dir, "Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila." Pa vann mo verse bon marse. Mo verse, li pa ot ta bon marse. Bani Israil kone, si amenn iman lor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, sa sime la pou ferme sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn vini pou ferm sa laport la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn vini pou ferm sa laport la, arete anbet dimoun. Li pou ferme. Alor, par sa, vomie nou pa amenn iman lor li. Plito nou pa aksepte so din. Se enn parmi bann rezon nou pa aksepte so din. Bann, se pa lakoz teritwar, pa lakoz dibien, pa lakoz rises. Se la, lager la, se din e anmemtan biznes larzan. Lor nom relizion, lor nom relizion, lor nom relizion, ti pe fer fortinn. Lor nom relizion, legliz ti pe fer fortinn. Lor nom relizion, Zwif finn fer fortinn. E dan 10em sipar, Allah Rabbul Alamin explik sa bien. Ena enn roukou net lor la, kouma bann la fer fortinn lor nom relizion. Zordi, li pa difisil konpran li, lor nom relizion, ki kantite fortinn dimoun pe fer. Lor nom relizion, ki kantite fortinn pe fer, li pa difisil pou konpran li. Ou ase ena lespri, ou ase ena lizie, gete, obzerve, etidie, ou pou trouv li oumem, mo pa bizin dir ou mwa, Allah tabaraka wa taala, selman li, li pe dir, mo verse li pa sa kantite bon marse la. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila. Wa iyaya fattaqun. Gard zis mo lafreyer, per mwa. Gard sa lafreyer la. Avan ou fer enn kiksoz, kre lafreyer Allah Rabbul Alamin dan ou. Kre lafreyer Allah tabaraka wa taala dan nou, inshallah tabaraka wa taala, Allah so rahmat, Allah so faver pou lor ou. Se nou finn aprann 40em verse, ki Allah tabaraka wa taala finn koumans adres avek Bani Israil. Nou get ankor pli divan. Bani Israil, ki ti pe fer, ki bann konsey ki Allah pou donn Bani Israil la. Apre, li pou koumans adres avek mousalman. Allah tabaraka wa taala donn nou hidayat, donn nou tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.